Uned 18. Yn uned 18, da ni'n canolbwyntio ar ofyn cwestiynau. We'll be looking at words that should come after different question words. Yn gyntaf, beth am edrych ar y 3 gair cwestiwn pwy, be a faint? Felly, pwy, who. The word that immediately follows the question words pwy, be, faint depends what part of speech comes next. Enw, noun. A verb, berf, neu preposition, arddodiad. Yn gyntaf, enwau, nouns, neu rhagenwau. If the word that follows is something definite, like a noun, a proper noun, Gareth, Sian, or a pronoun, fo, he, dyn ni'n defnyddio ydy. Pwy ydy John? Pwy ydy'r pennaeth? Be ydy gwaith Sian? Be ydych enw chi? Be ydy o? Faint ydy'r tocyn? Before a preposition, fel yn ag ar neu dan, dyn ni'n defnyddio'r gair si. Felly, pwy sy yn y llun? Be sy ar y to? Faint sy dan y goeden? Hefyd, dyn ni'n defnyddio si efo ansoddeiriau fel cyflym, poeth, llawn ac yn y blaen. Pwy sy'n gyflym? Be sy'n boeth? Faint sy'n llawn? Yn olaf, da ni'n defnyddio si ar ôl y cwestiynau pwy, be, faint, os ydy'r gair nesaf yn ferf. If the next word is a verb, fel dysgu, byw, bwyta, rhedeg, cerdded, beth bynnag. Pwy sy'n cerdded i'r dre? Pwy sy'n yfed cwrw? Pwy sy'n cysgu ar y soffa? Be sy'n byw yn y goeden? Faint sy'n dysgu Cymraeg? Faint sy'n bwyta cyrri? Nesa, beth da ni'n ddweud ar ôl y geiriau cwestiwn lle, pryd, sut a pam? Da ni'n defnyddio mai ar ôl y geiriau lle, pryd, sut a pam. Lle mae'r dosbarth? Lle mae'r parti? Pryd mae'r cyngerdd? Pryd mae'r cyfarfod? Sut mae'r bwyd? Sut mae'r tywydd? Pam mae John yn hwyr? Pam mae'r bwyd yn oer? Yn olaf, byddwch yn ofalus gyda faint o'r gloch. Idiom Gymraeg ydy faint o'r gloch. Pan fyddwch chi'n defnyddio faint o'r gloch, cofiwch ddweud faint o'r gloch ydy hi. Faint o'r gloch ydy hi. Hefyd, da ni'n dweud am faint o'r gloch mae'r dosbarth.